limodzi mwa magulu amene akhala akuthandizira ndithu mwambo umenewo ndi gulu la the Seraphs amene mumaliona ndithu likuyimba nyimbo zosiyanasiyana, timamvera nyimbo zawo. Ndiye pano ndi mmodzi wa oyimba mgulu limeneli, timve kunena kuti iwo achiona chotani kupezeka mu music concert imeneyi. Chiyambirira takulandirani. Zikomo kwambiri. Ndithu gulu la Seraphs talona ndithu likuyimba mkatimo. Chiyambirira tikudziweni kunena kuti ndinu ndani komanso mgulu la Seraphs mumayimba mawanji. Okay, ndine anegumulira mu gulu la Seraphs ndimayimba soprano komanso ndine project manager wa gulu la Seraphs. How excited are you ngati gulu la Seraphs kukhala nawo mmodzi mwa gulu limene likuyimbira pa Hymns of the Heart worship experience? We are very excited. Actually, we are very thankful that we were considered to be part of this big glamorous event. We've seen there was a lot of people that came, and I could see that people were just hungry for hymns to just praise the Lord, and it's been a wonderful experience, and we consider ourselves very lucky to be part of this project. You see, we're living in very hard times. Sometimes you just have to pour your heart out to the Lord, and most of the times we're not given a platform to do that, but I see this concert has given us the opportunity to do that, to just raise our hearts to the Lord, to just sing with our hearts full, and we're very happy, and I think a lot of people are very happy with whatever has gone on today. In times of distress, you're the only true way to find the joy we seek. The joy we seek. Dear Lord, we pray that you make a way where there seems to be no way. Now I will live. I will lift up my head to the sky, to the sky. I will know where my help comes from. So as Seraphs, what's your message kwa anthu amene akuonera pankhani yokhudza kupembedza Mulungu wakumwamba koma kudzera mu nyimbo monga inunso mmodzi mwa inu? Nyimbo ndi chinthu chimodzi chimene chimayankhula ku mtima, so tiye tizikonda kuyimba. Tikukhala mu nthawi zovuta, tikukhala mu nthawi za nkhawa. If you can sing, if you love listening to music, embrace it. It helps. It does. So I think that's what I have to say. All right, munjira ina mwina pala anthu ena mwina amene amakonda gulu limene la Seraphs, uthenga wanu ndi wotani, mwalimbikitsa mutani? Okay, tudziwa alipo anthu ambiri ndithu amene amakonda gulu la Seraphs. Allow me to say we are launching an album on the 12th of October. It's called the Woyera album. So tikuyitanira anthu kuti adzabwere. They will see more than what they've seen today. So we have Seraphs merchandise. We're selling hoodies, t-shirts and stuff. Tilindi, our Facebook page. If you want information, get it from there. We are here to give hope to the world through music. And it makes my heart. There is an endless song echoes in my soul. I hear the music ring, and though the storms may come, I am holding on, and to the rock I cling.
kungokamba sapano nkhani yokhuza show imene mwafotokoza yokhuza imene muli nayo ngati Seraphs mwina mungawafotokozere motani mwina ena sizilephera ena mwina nkuyamba kulimva gulu la Seraphs. How can you describe gulu limene lili kuti linayamba bwanji limapezeka mpingo wanji kwina kumufotokoza za nyimbo plus aba imene muli nayo? Okay, chabwino zikomo kwambiri. Seraphs ndi gulu la anyamata ndi atsikana amene amakonda kuyimba koma ndochokera m'matchalichi osiyanasiyana anangokumana pamodzi kuti why can't we establish a group called Seraphs. So that's how it started, to cut it short. Yes. Most of the songs that we sing are our originals. Yes. So they're mostly composed by Wanangwa Banda, who's our music director. So most of the songs, about 98% of the songs that we sing is our own compositions, kapena our own rearrangements. So mukadzabwera pa 12 October ku BICC, you will see a lot of what we do as Seraphs. We're not your typical singing group. Yes. We want to venture into new adventures time and again. Mm-hmm. And I think the first time to showcase that venture will be BICC, and I encourage everyone to be there because you're going to be blessed. That's what I wanted to say, Komano. I was lost for words. Yes. Actually, our goal is to go beyond what we ordinarily know. So we push ourselves to achieve greater heights. That is one of our objectives. So that's why you see, it's a deliberate move because we have somewhere that we want to go. So every day we're pushing towards that goal. Mm-hmm. One of your songs, Hope Channel Africa, of which you see the Malawi, South Africa, Yes. Mwina utenga ndodani unela kuti tikutaka kuona kuti magulu akuno ku Malawi akukhala sakumveka madera osiyanasiyana maiko osiyanasiyana. How excited are you komanso utenga ndodani ku magulu aku Malawi? We are very excited about it, and we just want to encourage, Malawians are not known kwambiri on the music scene, especially us Adventists. Timamvera nyimbo zina za kunjanga za Geitha, we know them here, but kunoko we have so many great musicians, but we're not known out there. So I would just like to encourage other Adventist groups to push yourselves beyond the limit. But we should get there. We should be known out there. I mean, that's the purpose of singing the gospel. We want as many people as can be put on the nyimbo. In Malawians, we can put ourselves on the map. And that is one of Seraph's goals. That is what we're striving towards. Yes. Nyimbo manager, Fill Our Hearts. That one was composed by Wanangwa Banda as well. So that's why I said most of the songs that we sing, they are our own arrangements, our own compositions, and we're proud of that. Really, we have really great talent. In Seraphs, and God bless these people. How many are you in Seraphs? Okay, so in Seraphs, there are about 12 of us. There would be 5 tenors, 4 altos, and 3 sopranos. And a bass also. For heaven and earth is yours, Lord, exalted over all. Jesus, unto you we sing. All right, thank you so much. Maybe before we wrap up, ndifuna ukulimbikitsani kuti ukhala mu nthawi ya kumapeto. So tikhonze mitima yathu kuti tikhozekere kubweranso kwa Yesu Khristu. Tizikonda zinthu ngati izizi, tizipanga patronize ma show ngati awawa because they are uplifting to the soul and they steer the soul closer to Jesus. So I would like to encourage everyone not to lose hope, but to keep hope alive in Jesus Christ. Tatokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene mundi mmene tikuchitira ndithu mmene mundi mmene tachezera ndi mmodzi wa oyimba mgulu la Seraphs amene anali mmodzi mwa magulu limodzi mwa magulu amene anabwera nawo kunoko ku Crossroads Hotel kumene gulu la Khaula Gospel Project linali ndithu ndi mwambo apaderadera Vespers kapena kuti mapemphero a Friday madzulo kukonzekera kulowa kwa Sabata. Tamva zambiri zimene atifotokozera, tamvanso kunena kuti monga gulu la Seraphs cholinga chawo ndi kutumikira komanso kupititsa uthenga umene amalalikira mu nyimbo patali. Nyimbo ya Fill Our Hearts timakhala kuoneka ndithu pa Hope Channel Africa ndi ma platform osiyanasiyana
monga amene afuluza nana kuti cholinga chawo kunena kuti nyimbo za Malawi so zikhale zikupita patali ndiye ndithu atifotokozeranso nena atakhala akukhala ali ndi album ndiye ndithu akuyitanira inu ndine nena kuti kapezeke kumeneko zambiri akhala akutiuza pamene masiku akuyandikira te ndithu mupitirize kuona programu osiyanasiyana amene tili nawo pano.